Stop, stop. Okay, we are here now at Ulapia, and in the foreground I can see some two men dressed in traditional dressing, red laplap with spears. There's three of them. Em nau ol i mekim pinis traditional welcome. I gatim fopela man, faivpela, tu, four, faivpela man, tripela i holim spear, wanpela i holim tangket, na wanpela i holim wanpela traipela basket. We nau ol i lidim wokabaut baksait long brukim dispela konvoi we i gatim trafik kar i kam go long front, na ol i wokabaut long front long kar we em i karim bodi long em o kasket. Em nau yumi wok long go insait long premises bilong skul nau, we bai narapela program bai kamap insait.